Ari lah sanjo, nan pelanggan ndak ado. Baa apo langko ini? Nan pelanggan kosong pulo kini deh, paniang pado deh. Nan rumpuik lah kariang, nan kabau lah nyo pulang-pulang. Ah, yang biadok ari ini ngah. Mano lah urang ko, tibo lah urang ko. Ui, urang, mari dah. Sang langko lah, lah jam barapo ari ko ah. Hari juo. Halo, Jagal. Baa tu? Mandeh manggaduah samo mak. Baa tu? Buah manuang ibo na ti untuak mah. Baa dak ka ibo dek mak, lah jam barapo ari dek mak ini, Bang? Agarangan nan lah tajadi tu. Ko pelanggan dak ado, ari lah sanjo lah. Lah kuari ko dak ado pelanggan, lah sakik kapalo ko dak ado lah. Lah tipis lah, ha. Iyo, itu takana dek awak. Juragan lai mungkin di rumah kini ge. Ado angko mimpi malam patang ko ah. Awak sadang mamimpi, lalok sambia bajago. Mimpi ko lai, apolah arti mimpi awak? Mamanjek tang karambia. Apolah ramalan itu lah, takok-takok juragan ko ah. Nak nio, nak cari angko di situ, Mak. Iyo kan iko lah barapo abih pitih lah labiah sajuta. Angko nan dapek pasang 58, kalua 85, pasang 32, kalua 23, pasang 30, kalua 31, ai ko itu se nan angko tadi. Takok pi tabaliak takurang. Itu baa caro nan sabana, nan jitu, nan pas. Oh, betul. Iko ka dicari bana, Pak. Lah betul doh. Mak ka nio angko nan rancak. Tantu iyo mah untuak ko. Beko se caro. Mak cari batang kayu nan gadang. Pai mak ka situ. Batapa lah mak di situ. Beko ado angko di situ nah. Pasti ado sesuatu hal yang ka bisa manjadi ado angko di situ ko nah. Cubo lah kandak. Tu bilo pai? Kau dapek ado tong bisuak teh? Tong bisuak pi paralu kini. Nanti yo kini, pai. Oh, kini apo itu? Bana jalan tu, batanyo ka guru dulu ah. Pokok, pai sini ke alun wakatu jam itu kato guru ka den. Lah. Ayo, pai lah mandi mak rumah ari 4.30. Yo. Beko agak jam 5 pai mak ka cari tang kayu tu gadang. Yo. Bulek. Tatanam di tanah, dak yang rabah doh, tagak doh. Nan sarek-sarek apo ko? Ko jan bako jadi tando tanyo no, ma syarat-syaratnyo. Jan baitu tu ka gadang ko. Tu babaliak lo ka guru liak ko. Oh, betul. Yo, pantiang mak ka situ beko kalau ado kok makanan nak mak bawa ke. Kok apo lah, pokok sembarang lah, pokok nan ka bisa isi paruik ko nah, nyo tang kayu tu makan ko nah. Iyo. Tu sarek-sarek nyo. Tu. Sarek mamintak neh. Iyo. Ayo ko lo baitu deh, suruah ko ari lo tambah laruik juo. Ayo. Ayolah. Ayo, Mak. Ayo. Ayo barasil lah nah. Kuah. Jadi aman tu. Juragan. Jadi. Lah. Selamat siang dulu ah. Jadi. Abah jalan, kon, mamak dulu ah. Jadi, Mak. Batua lah kato guru den tako. Kok iyo batua kato eh. Baju sarawa dak modeko leh. Kok baju lah di ateh, sarawa lah di bawah. Tarompa lah di bawah lo. Manang gak 3 juta ko dak beko untuak lai ko. Sapatu, suok kida dipasang nyo. Baju dak modeko lai, kateh, model nah. Yo beko lah jadi najis lah tibo eh. Dapek yo takok. Tapi dipikia, saran guru ni yo batua. Lah mancubo lah, pai ka kayu gadang ni, kayu keramek kato urang tuo dulu. Ayo diusaho lah. Ko ari batambah laruik jo, bako jan nyo telepon dek guru ba. Lai jadi pai kini aja mek dulu kato gua. Ayo, bajalan lah dulu ini. Salai di ari sabalun lah apo. Mano kayu nan gadang kato? Alah, iko kayu nan gadang ko. Aci di cibok lah. Lai gak misterius sabantuak kayu ha. Iyo. Kulik e ratak-ratak. Batang bulek iyo lo gadang. Ha, di ateh dak doh nampak urang. Kayu misterius. Misterius kayu. Banyak tasimpan misteri dalam iko. Den yakin bana, picayo, bisa mintak angko siko. Ayo dicubo ko. Mangkato guru tako. Alah, mantra apo dah ko? Hai kayu gadang. Hai kayu gadang. Hai kayu gadang. Berilah aku, berilah aku angka, empat angka, tiga angka, dua angka. Wahai kayu gadang, wahai kayu gadang, den lah mambawo parmintaan, mambawo parmintaan, yaitu sarek-sarek nan kayu gadang katokan atau panghuni kayu gadang nan katokan. Ko sarek-sareknyo makanan kayu gadang, ah. Ha. Ha. Tarimolah, caliaklah. Apo parmintaannyo tu? Ikolah den bawang panghuni kayu gadang godok, godok luncua kayu gadang. Apo parmintaan Bapak ka datang kamari mambawok makanan? Wak den mamintak angko, mamintak angko. Ampek angko, duo angko, tigo angko, angko nan pasti nan jitu. Ah, jadi, ah, dak baitu doh, latakan makanan tu di bawah batang kayu tu. Yo. Ah, nan Bapak lansuang pulang. Tapi ndak buliah puta kapalo doh. Marangkak sambia basuruik. Marangkak sambia basuruik yo? Iyo. Tu ka mano madok den? Madok tatap ka batang kayu. Oh, itu. Bagageh saketek. Jadi, jadi, jadi. Parik den lah litak. Jadi. Bagageh. Ya, yo, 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 yo. Lah. Jadi. Basuruik. Oh, basuruik. Bagageh. Lamo lai. Aduh, aduh, aduh. Ha. Lah, lah. Ah, capek, pailah lai. Eh, ari lah nak magrib, mano lah mak rako lah ko lah, Pak. Ko, talai ko sudah magrib, ko lah mulai doh lai ko. Nah, malam di dulu dio tibo lai. Paniang kapalo den ari ni. Ari lah sanjo, makan alun, marokok alun, andeh. Pangalai duit lah ko. Andeh. Ha, jadi mano, Guru? Ah, kaba garangan lah jadi ko ah. Eh, bapo lah dek mak lah dek. Amak jak tadi den jo baliak-baliak ko lah jam barapo ari ko. Iyo. Jam 5 den suruah lah. Lah den antang kiun sajian nan kato guru nun. Lah den antang kiun nah. Itu den bali makanan. Ah, tu kini bapo lah tanggapan, eh? Pirasat guru baa kini ko? Iyo lai ka batua-batua doh. Itu tergantung amaknyo tu. Mak kalau lai serius, mak serius lu angko kalua, mak. Iko lah, sabana sungguah-sungguah mintak ko nah ka Ibu Tanan. Oh, gitu. Ah, kini nak magrib. Ah, beko lah agak jam 9 beko. Beko kito bangko kan jam 10. Iyo, ah, iyo, jam 9 mak ka situ lai caliak angko ra kalua. Iyo. Ah, beko agak jam 9, jam 8.30 ka situ mak dah. Beko do di Manjapuik angko nyo. Ah, itu ah. Beko agak jam 10 den tunggu beko di apo? Di tampek duduak biaso. Ah, deh. Yo, baitu, baitu, yo, tu nah. Ko katu saketek tingga lah. Iyo. Ko lah lewat lah katu dak ado pamutaran lai. Iyo. Talambek lo. Ayo ko itu dah, den tunggu lah kaba bako lah. Ah, deh. Ah, bajalan dulu ah. Ah, deh. Ayo, yo batu-batu naik ko mah. Ko lah panik tu ya. Kapalo lah di ateh dek pikia. Alah. Sebelumnyo di mano pulo, Mak? Eh, kan iko lo jadi nan jadi keputusan gua, antah di mano kapalo yo wakatu itu, eh. Kok dapek angko antah tantu latak kapalo sudah itu, eh. Mah lah carah utak, ah, pikiran. Pemandangan. Mak, barapo masang ko? Tako den bayang-bayang angko. Ndak barapo mak ka mak masang? 5.000, 2.000, 7.000? 10.000, ampek angko, duo angko, tigo angko, ah, itu dalam pamikiran, ah. Ah, dia lah. Lah. Bali ni kopi je lah, Mak, lo ngopi dia nyata. Iyo, bako kok tako angko dak kopi ka patabang kito bali. Eh, Mak leh. Iko lah, kereta api. Iko lah ka ari ang potok, Mak. Lo ado mangopi jak pagi tu, Mak. Iyo, kok dapek bako angko tu, eh, kok untuang. Ha, kan bisa, apo kandak bisa laku, nah. Malah ado pitih lah laku, ah. Ah, iyo pakai talu, salang talu. Indak bako kok manang. Salang lu. Kini mano ka bapitih kini gua? Eh, mande, Bang. Sansai tu kok den hubungi, apo tu, ah. Batu, samo lo panyakik, samo kalah sae ka, ndak doh nan manang namonyo tu. Iyo, bako lah, Mak. Iyolah. Ah, iyolah, kito itu mamak apo je samakin banyak carito bako, samakin apo yo, katu samakin larek, samakin lakek dah. Ayo, jalanlah kau itu. Ah, deh. Ah, iyolah. Deh. Yo. Tunggu pe besok ko, Mak. Ayo, Mak. Eh, mane ni? Apo lah nyo antan, amak nako, di mano nyo antan ko lah? Batang kayu di mano ko lah nyo antan? Apo lah nyo antan? Paruik den iyo litak lo makan pagi tu. Mintak pitih 10 ribu untuak bali kopi, dak lo dapek dek mak ko. Lah antah den. Nan nangko ko lamo jo leh. Nan balo alun jo baliak-baliak dek lo. Cubo cari rumahnyo di mano lah lo latak ni. Batang kayu mano lah ko lah. Lah bacari cah munyo. Ha, lai ah. Lai bisa, lai agak tarang, lai ado bulan jo tarang. Lai ado bulan tah lai ko. Ah, cari lu. Oh, batang kayu mano lah nyo latak ni amak lah tu, yo. Gadang, batang kayu gadang di mano pulo? Ah, nyo latak ni amak pulo, yo. Ado, yo. Ai, ko batang kayu gadang, lai dak itu makanan tadi deh. Cilik dah, cilik pot, iyo litak sih. Sajak pagi dak makan ni. Oi, ko makanan takung yo. Apo lah. Ado urang dah. Onde yo godok kiro yo. Godok ande. Yo lamak ko pangisi paruik bana. Mano lah magek tadi, lah kamari ko. Lentong magek ko. Mano batang kayu leh ko, batang durian sagadang ko mano ka ado ko. Nyimpok di durian ko nyo. Durian lai dak ado tu. Tantu urang makan ciek lu. Ciek mak tu tibo. Mak eh. Eh, mak tadi mintak angko yo. Ai, yo dah nomor ciek yo. Mano lah patih angko eh. Ah, tu eh. Eh, karajoan amak ku, ai. Utak tu. Ah, wah. Imbok pulang tu makan malam ko lamak ko. Ah, kak tak angko tu kan. Mak eh. Ya, sangkuik lagi gigi eh. Ah, anjay. Weh, lah 8.30 eh. Entah lah tibo lah mak ancak kabur den tu dak. Mak siko ciek lu. Ah, dah. Dah. Baliak tu. Alah. Ko ari iyolah tibo ko tu. Ayo dipacigok, oh, saji nan diantaan ko, iyolah batu-batu nyo agiah angko ko lah, eh. Ado cigok lu, eh. Kayu kiram nak surang. Ha. Iyolah inyo apo nan tu, eh. Lah barubah untuak latak, eh. Ayolah inyo agiah angko, eh. Yo lah mau kabur permintaan. Yo lah ka jadi urang kayo gadang, Pak. Yo lah nyo. Hanyo makan. Tak ado. Ha. Aku nyo agiah karateh, ah. Odok nyo kan yo lai nyo. Yo, yo, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ah, terima kasih. Berhasil, berhasil. Ayo dicigok guru dago, eh. Tu ayo lah lepas angko gua. Alah, yo gageh mue. Alah. Yo, takok angko, yo takok, takok. Mano lah guru dago? Angko yo angko urang tu nampak ya. Yo jaleh ha. Ko jaleh angko ah. Ha. Mano lah guru dago? Mano? Ai, ko walau. Yo takok guru. Ha. Ha. Takok ampek angko guru. Ampek angko. Ampek yo. Ha. Cubolah pasang guru ko, bia ka tu ah. Oh, dah. Dak, dah, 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 gua. Barapo guru ko masang, mak ko masang ah? Ampek angko kali tigo. Ha. Kali 30.000 ngah, oh, nak kali kawannya 30.000, oh, bedo. Ah, duo angko kali 10. Eh, tigo angko kali 10. Duo angko kali limo. Ah, bolak-baliak 1.000-1.000 se. Oh, bedo. Ampek angko kali 1.000, duo angko kali 1.000 bolak-baliak. Ah. Umua kok tigo duo, duo tigo, ah, gitu. Ah, cubolah kotak-katik guru. Ah, jadi. Pokok dah masuak angko dak itu dah, bako kan ten se gak jam 10 ko den telepon se ko. Pokok e, nan jitu tu nah. Jan, dia aman tu, biar pasang tu. Pertamo. Ha, deh. Ha, tu. Ha, kok baitu tu, Guru, paelo den lu, ko magarik lah tibo, ah. Oh, iyo. Ha, iyolah, Guru. Yo. Ha. Yo, batua lah kato Guru tako, gai dah. Aduh. Ko. Ko godok den tako. Daun pisang ni, apo? Ayo lah nyo tipu den dek Guru tako. Godok nyo makan nan. Cigok gini, eh. Ndak masuak dek ko, Guru. Weh. Apo, Mak? Apo nan sabana ko? Apo, alun masuak, asa tunggu santa, alun apo lah, tunggu. Indak, ko bukti, ya. Apo tu? Godok nan den adoan ka pangka kayu gadang tako. Ah. Dek iko bungkuih, daun pisang, godok lah abiah nan. Oh, beto. Ako disobok di pondok mamak den. Di mamak nan lah manipu den ko. Oh. Batiak-tiak sajo mamak dak masuak dek ko doh. Mak, urang maimbau, Mak. Urang maimbau dah. Dak tantu dek den doh. Den lah gilo lah panik dak ko, urang batambah panik juo. Ado lah dek. Guru, Guru. Yo, urang maimbau caliak lah tu. Dak tantu Guru den garundang lai ka jadi, polisi ka jadi. Ha. Den kan ko, pitih den lah banyak abih. Ang tipu lo dek waang dek den. Ko jak asasinyo weh coklat den ko. Ndak baitu doh, Mak. Apo lai? Ah, ko, pacik lah ko anta lu. Ah. Caliak lah ko lah. Ko rancak ah. Caliak ko, caliak ko, pacik, pacik, pacik. Ah, ko larang gadih lo, apo caro? Ah, ko yo rancak. Lun ado basobok di ateh dunia nan model iko bantuak. Bantuak putri ketayangan. Mano lai Guru tako lai nyo tipu lo cilai deh. Yo, tambah nyo alua jo cilai. Mano lari yo? Mano pai? Mano pai, ha? Ha. Oi, ko manyadik, ka kayu, waang. Waang, ko lah, ko. Deh, andeh. Lah gilo, ang gilo, deh, lah gilo, ang paniang, deh, lah paniang lah. Samo, samo paniang.